I will read the small text before I play the sound work of Katrina Skjønsberg. The title is Jeg lyden sola ville lagd. I am the sound the sun would make. She instructed me to read a small text before I played off the audio file. Close your eyes. You're lying completely still in bed or resting on a blanket in a garden with your eyes covered and headphones cancelling all sounds, making it quiet. You cannot work, talk, hear, participate, nor function. It's you and the silence, alone. You find yourself in this condition for hour after hour, day after day, week after week. The weeks turns into months. This is not a romantic love story, but rather a story finding a way to self-love and devotion. The love for the world around us, in all beings and in different aspects of life. From little insects, our bodies that we live in, and the breath we breathe. Vi har fortsatt idealer fra den industrielle revolusjonen. Vi skal produsere. Idealet er egentlig en maskin, ikke en organisme. Eller veldig identiteten min i hva jeg klarte å lage, hva jeg gjorde, hvor mye jeg produserte og hvor bra det var. Jeg har disse årene gått mye og ballet på identitet og gi veldig slipp på den identifikasjonen med hva jeg gjør. Hvem er jeg hvis jeg ikke lager noe? Er jeg den samme? Har jeg alltid vært den som jeg er nå, som ikke lager noe? Jeg tror først og fremst er det veldig sånn identitetstap. And if the world shall cease to hear you say to the silent earth, I flow. And to the rushing waters speak, I